tongka joto Tripura Notice News Channel no nai tungnai khapani takuk tei bukuk sorong no haina haino rong no lamsoko Tripura Notice News Channel ni bekhaktai kha khlai no joto no kaham kong no tonglai sana kini bo sung haina hai nakhokma korok no share lainai tei saima lainai tabu kaisa sini Bharat ha kotoro kaisa issue no tui belai kheno ufla khapla nglai tonglai mani abono joto no saimano omongkha lai thangnai 19 tarik 2025 sal marigo sini Bharat ha kotoni Home Minister Shri Amit Shah ni bekhaktai kaisa notification karimani o notification ni issue ongkha jara phatar hani phai tongphainai sini o Bharat ha kotoro illegal migrant rok no 30 dini bisingo no borok no haina hai phirogui rohonani bagui Bharat Sarkar Home Minister ni bekhaktai o notification khlaijakmani ba o issue no tui kaisa rejakmani ama haikeno sung nukha salkisisa sigango Rajasthan rogo Gujarat rogo Odisha rogo Jharkhand rogo tei ononyo jaga rogo ama haikeno tabuk o illegal migrant rok no ar jagani fuji rok a jagani joto sinai nungnai borok tabuk jotono no checking khaiei jasai khaiei jotono no phirogui rohorui tongmaitha khabani takote bukso baksa baksa ni tongthai nokthai rok no bo dojar gari tlangui bebak no sbai sugrubui khlaiei jotono surmar khlaiei jotono no tabuk rohorui tonmani singo mangpili rok national media ni bisingtui srai serakeno sung nugui tongo ba saiman tongo phiaba tini ang sana name hingke omose tabuk India government sini Home Minister to saunyo rekha 30 dini bisingo no o illegal migrant rok no jotono rohor banyan hinai phiaba o kotor khe omose khabana ta hotai bukso sini Tripura hawle khorosa sungno rohor damano ba khorosa sungno kutului damano omono kaisa wasuktai ta hotai bukso alka jagao tini rohor jagai tongo Rajasthan hai jaga rogo Gujarat hai jaga rogo Odisha hai jaga rogo tei kwbangma jagao tini rohor jak tongmani ha nog nukung sbai suguru khoi bebak no borok no tosi toni liya norok masi ma thangbai sinai hinai latha tuiei tini chemuk tuiei a jagani borok tini o illegal migrant rok no tabuk rohorui tongmani phiaba sini o Tripura hawle sung 30 dini bisingo sung rohorui damano ani wasungmani notabet haikeba ang sak bektigoto wasugui naimani hingke phiaba 30 dini bisingo ya khabana tahotai buso 40 dini bisingo phano khorosa no phano rohorui manani angle sombhob ya tahotai buso sung social media ni bisingtino phangke nugui tongo tei saiman tongo sini bisingni jara Triprasa ML rokse tini saui tongo Rajasthan hai jaga rogo rohor pano Gujarat hai jaga rohor pano a jagao illegal migrant rok no rohonani issue tongphano sini Tripura hawo o issue khurui je khaina ta khayano kendra sarkar no khayano Home Minister no khayano phiaba sini Tripura hani jara sikito jara ML rok khai tini o korok tini saui tonglai mabo जों social media ni bisingtino srai haikeba phangkai जों nukjagui tongo khapan takhoi so ga aboni bagino जों wasuk naikha hingke ba kahamke orono जों saimano ba orono जों bujimano takhoi bukso जों o Tripura hani illegal migrant rok no जों rohornani abo angle sombhob khrijak tamni hinba chini bisingo se जों tini yongla serkaya ha
sini besengo sini yang la serkaya bahake o illegal migrant rohor manai ba bahake rohor manai sini bisingo jara sinai nungai borok si tini Bharat Sarkar je khaine tang khaine abo sini kuno isuya tini sawi to khangke khorsa khorongnei tini kolomtei gama khai tini sirokhom morokhok kui tongphano o kam angle chugano hai khom ma tongya tahutei bukso tini কয়েকজন এমএলএ নুখা হ্যাঁ চিরখই তংমানি লামা বত কলমতি সরা কাই tini বুসাংনি থুই ফাইটি কে হ্যাঁ ফিয়াবা বাক্সা বড়রক হিংগে কিদা কিরিজাক হিনজাক বা লাদা লাসি হিনজাক না চাকরি রকদা কংনা কিরিজাক tini বাক্সা ni বুকুগো হংগাই একদম থাইসাপনো সামা খনায়া তাহতেই বুকসাম হংগাই আবনি বাগিনো ভারত সরকার tini সাকলাই রি ফানো sini অতিপ্রা হাওলে রহর মানানি সম্ভবয়া जों जतनो साइमानो sini অতিপ্রা হাও সাবনি সংখ্যা বেশি गोबां সাবনি সংখ্যা বেশি কম जों কাহামখাইনো সাইমানো কেবা যত কক খলগই সাতগিয়া কেবা sini তিপ্রা সরক যতনো সাইমানো তিনি sini o তিপ্রা হাও যারা চালক তংনাই রক হ্যাঁ বরংনি থানিওসে কোনো খুব পেমারক খনাইয়া হ্যাঁ তদন্ত খাইমা তলাসি খাইমারক কোনো সি নুইয়া কেবা বাহাইকে 30 দিননি বিসিঙ্গ o illegal migrant rong no rukhlai manai ba rohoroi manai abon bagino ani mote hengka ang sombobya norok ba sombob dangjak ba osombob dangjak abon norok no comment khai sahnoi tapokti जों नुबुइ tongo sini bisingo jotono kok baksa koroi ha kok thansa koroi yapri baksa koroi जों बाहायके रहर manai जेसेबानो सिरखगदि फियाबा खालायमानानि सम्भबया आबोनि बागैनो आं तेबिसि गोबां कक सालिया इन्डिया गभर्नमेन्टनि हयतो तो आबो सावनो रोखा तिरिजिनि बिसिंगो न ओ इलिगेल माइग्रेन्ट रंग रहर बायनानि हिनै फियाबा जों जरावनो साइमानाय बा जरावनो नुगुइ मानाय सिनि अतिप्रा हावो जारा इलिगेल माइग्रेन्ट तंनाय रक borok mada mathano ba roda rohor jagno ha abo sung jora wase saiman sinai tei jora phakya hankise sung nuk sinai apane tahokte bu song dai tinini koktuma norong bagai tubi family hinke amsuk nong sinai norok tirpra notice news channel bai kerengoi tongman bagai norok no haina hai paithago pai phlaya tei khulumung Yafar